I'm Brittany, this is Lan Jen, and welcome to Gaywatch, where we watch gay things. Today is episode 11 of KinnPorsche. Everything happened all at once in the previous episode. We got rid of Tawan, though, so, that's great. And then we got the first real takeoff of Vegas and Pete, so that's gonna be interesting to watch unravel, assuming they focus on it at all. And then KinnPorsche also seemed to move past this whole debacle in a relatively decent, solid manner. So it's like now we're waiting for the last thing of the season to blow up, because now we're in the last 4 episodes. We get to start off on this final season arc, right? Which will probably have to do with, Porsche's family and all of that jazz. So now we're coming into the last turn, the final test of the season for KinnPorsche. But I'm nervous because they've passed the last 2 tests to their relationship. And if the rule of 3 is anything to go by, then this third test isn't going to go very well. So, as per usual, there's some reason to feel super anxious about the upcoming episode. We're kind of used to that by now, so I'm just going to hit play and see exactly how warranted my anxiety was this time. Just right back into it. Okay. Right off the bat, huh? No pun intended. Did he have some kind of... No, that was his, electrocution thing. มึงจะทำอะไรอ่ะมึงสักด้วยอ่ะ No legacy is so rich as honesty. What a load of bullshit. มึงนี่แม่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่ซื่อสัตย์ของตระกูลหลักจริงๆ กูจะบอกอะไรให้นะ มีแค่คนโง่เท่านั้นนะที่เชื่อว่าความซื่อสัตย์มีอยู่จริง That explains you a lot, Vegas. กูบอกให้มึงฆ่าเว้ย มึงทำเหี้ยอะไรอยู่อ่ะฮะ ป๋า มึงรู้ตัวไหม Who saw that? I didn't think that was... ผมทำตามที่ป๋าบอกไง กูบอกว่าอะไร กูให้มึงไปคอยตามดูไอ้พอชไม่ใช่มึงไปทำร้ายเขามึงกล้าได้ยังไงขัดคำสั่งกูฮะ What are we thinking, Dad? ตระกูลหลักขึ้นบัญชีดำมึงแล้วหนีไปเซฟเฮาส์ก่อนแล้วเรื่องศาลเราค่อยว่ากัน You're not just gonna send เดี๋ him ยวพวกมัน home. คงส่งคนมาเช็คที่นี่ Will they? Because my just basic understanding is that when Vegas, or, Vegas's dad hides someone, nobody can find them. Otherwise, why would you hide them there? I feel like each of the families and just every mafia in general has their own secret little squirrely place that's completely uncompromised where they can put people for a variety of reasons. That's what I was thinking. So if they're like, they'll check here, then why are you there? Why? เก็บกวาดให้เรียบร้อยด้วย Well, things were just starting to get messy. There's a shot of poetic cinema. He really wants to just die right now, which, for one reason, he doesn't want to give any of the family's secret. This is Pete, obviously. He
doesn't want to give any of the main family secrets up, right? He would rather die than divulge all of the information that he has about all kinds of things about Kinn and his family. He would very much rather die. But I don't know, man. Something about the way Pete is smiling, he definitely seems to have a death wish that has made him feel like he's looking forward to it in a way. I'm just thinking out loud here. มึงอย่าเพิ่งดีใจ Right? กูยังไม่ฆ่ามึงหรอก No. Which in turn is going to be how he ends up wanting to keep Pete around permanently. For I've got a couple of guesses as to where exactly this dynamic is going. And all of them start with, I'll keep him around to toy with him and hurt him some more because I find that entertaining and compelling for some reason. And then it's just going to be a downward spiral. That spiral is what could go a couple of different directions. This shot is stunningly I don't even care where the pink light is coming from, because that light is very pink and you're like, what's the light source for that? Do I care? No, because it's casting that beautiful light along the wall and of course, you know, the weapons, and then it's also casting light over here and contrasting beautifully with this fucking aqua blue green lights coming on that are again casting more lights down here. I'm like dizzy from this lighting. And then of course you have the beautiful like two spots of yellow down right. Hello, I have a mouse, I can show you. The 2 spots of yellow down right here. Just, it makes everything more complex than just having a magenta versus cyan battle going. And of course, you know me, I love a canted camera angle, and this scene is very off balance, so you can understand why they would choose that. Glorious poetic cinema. Wow! Wow! Whoa! You just hopped gears. Timbers, tempos, universes. Jesus, you can't. Whiplash. Also, I'm laughing at past me being like, if they're even gonna focus on Vegas and Pete, and then the first fucking scene. We need a second. You can't hit me with that after. You just can't do that. That's, just deeply unfair. That's mean. I feel like my legs got cut out from under me. Good God. Shit. Hey, Pete. Oh, is that what he forgot? Yeah. ไอพี่กลับบ้านเหรอวะ ทำไมเรื่องสำคัญแบบนี้มันไม่โทรมาบอกวะ เวลาคนลางานอ่ะเขาไม่อยากโทรหรอกให้พักบ้างเถอะ Shit. They're too dazed in happy besotted land to think mafia. มันยอมให้มึงลาแล้ววะ And we're back to show. Okay. ครับ ยาย พอดีผมได้หยุดวันหยุดจากตระกูลหลักนะครับ เดี๋ยวเที่ยวเสร็จเดี๋ยวผมกลับบ้านนะครับ Vegas. ไว้เราไปเที่ยวกันนะยาย พอใจมึงหรือยัง No, that was the opening salvo, babe. นี่กูเพิ่งเริ่ม Yeah. ว่าจะเอาสัตว์เลี้ยง อีกตัวไปเป็นเพื่อน Oh, yeah. He's a good boy
He's a good boy. Okay, so nobody is, I think, at this point, expecting Vegas to be redeemed anytime soon. And what I find interesting about that is that there were a lot of people who were kind of waiting to see if they were going to make Vegas redeemable or not. And that was a key factor in whether or not they would be able to ship Vegas Pete, which, like, understandable. Totally get that. But then you have the other people who were like, you know, nah, man, if, they don't have to redeem Vegas and Pete. It can just be a straight up, absolutely 100% fucked up, unhealthy relationship, and like they're here for the dark content. You basically kind of had two parties, and now the will Vegas be redeemed party has peeled off, and now you're left with like the people who are also probably fans of Hannibal. And as a fan of Hannibal myself, I'm still on the fence. Like, it depends. I could potentially be into this as a extremely brutal dynamic. So, like, I see a lot of that potential in this whole Vegas and Pete thing. But it really depends, because everybody has a very fine line onto what is like, that's dark and fucked up, but like, we're here for some dark and fucked up content, to that taps me out. Like, I'm out. I can't, you know, be on that ship. I can't watch that. I can't, you know, everyone has a very fine line when it comes to that. And so I'm kind of waiting for them to trip over any of my lines, because, you know, I have plenty. But even if I'm not, like, you know, on board like I am with Hannibal, they're still playing out the beginnings of a very fascinating dynamic. I'm in limbo. I'm still on the edge. I'm waiting for one of my defenses to trip. But either way, it's going to be a real fascinating time, even if I just find it like intellectually and psychologically captivating and interesting. สวัสดีครับยาย Okay, he's immediately calling. He's not, you know, the dumbest in the world, โทรหามันไม่ obviously. ติดเลย ก็ดีแล้วให้มันพักบ้างมันก็คงเหนื่อยจริงๆแหละมึง Send someone to lay eyes on him. Come on, Ken. Porsche's an idealist, but you've been doing this. Yeah. เอานะ All your คิด life. มากนะมึงกูอยากพักบ้างเลย No. Ooh, the implications. Ken, send someone to get eyes on him. มีอะไรวะ Meanwhile, ถึง hail ขนาด to เรี the ยกประชุม king. ด่วนอ่ะ กูอยากคุยเรื่องพอช Oh, really? ผมจะให้มันออกจากงาน เอ้า Oh, really? กาดมึงจะให้มันอยู่บ้านนั่งร้อยผมอะไรหรือไง ฮะ เออ แต่นี่ยังไงเนี่ยฮะ อยู่ๆก็นึกเป็นห่วงมันขึ้นมาซะงั้นอู้ He's like, ที่จะหักหลังเรา เออ หรือมันกวนตีน oh, มึง Dad, like you หรือ don't ว่า know. ทำงานพลาด หรือมึงเกลียดมัน แล้วน้อมเกี่ยวอะไรด้วย หรือมัน Just มันตัว say เหม็ it. นน่ะ Just อยู่ say ดี it, ๆก็กลัว Ken. ตายซะงั้นเหรอ โอ้มันอะไรกันแน่คิน ฮะ Here we go. man. I'm nailing him. Thank you. จบไหม No! คิน I can't stop. แหมเรื่องแค่นี้เองปา ว้าว เดี๋ยวนะปานะไม่บอกรักฮอตด้วยอ่ะคินบ้าจริง Oh no, I needed another shot of the dad. Because we don't trust the dad. สู้ๆไว้ พี่เป็นห่วงเพื่อนก่อนไหมมึงดูดิ อ๋อ มันโดนอะไรบ้างก็ไม่รู้ Boys. เจ้าคินบอกว่า มันรักแก Ooh. Oh, wow. You can't just wantonly objectify Chen like that.
Oh my god, he's such a little boy in the principal's office. ใช่ครับ Ooh, I see your face, kid. รักครับ No! ลั่นกลางห้องประชุม หัวใจนี้มีให้เจ้านายแค่คนเดียวครับ Wow! Why are they จริงๆ fangirls? แล้วที่นี่ก็ไม่มีกฎ ไม่ปลื้มว่ะ สั่งเลิกฟ้าผ่าเลย No. แต่ฉันจะให้แกกับน้องชาย ย้ายมาอยู่ที่นี่ Be my ในฐานะ son's แฟนของเจ้าคิน boyfriend. Wow! Got the opposite of subtle. Can you... Please, boys. Although now Porsche's supposed to be like a man of leisure? What? This is the safe house. You're fucking kidding me. Oh my god, and it comes with music? Look at that! What the hell? Oh man. Oh, I want it. Can I retire there, please? Fucking gorgeous. Ooh, the red and green in the back. Do I want to know what that is? Although, granted, it did just kind of look like soup. มึงรู้ไหม เฮ้ย ลุง เฮ้ย Make sure to find the most qualified candidates who aren't your boyfriend's type. ให้ลุง No, I'm with you. มันก็บอกไว้ตอนแรก Meanwhile, we've left it to the youngest twink to figure out exactly what the hell is going on in the greater plot. I'm gonna go ahead and guess this is a pool scene and not the pool scene. All I know is that I keep hearing about, oh my god, Snoopy shirt. All I know is I keep hearing about a pool scene that people are looking forward to, and that's the extent of my knowledge. So unless Kin's about to walk in, not that I'm arguing. Jesus, Oppo. Fucking. แต่กูไม่คิดมันจะหนักขนาดนี้ How กู could ทำทุก you อย่างเพื่อมึ know? งนะเว้ยเช่ ทำทุกอย่างเหรอ พวกกูจะไม่เป็นอะไร He's not even a ถ้าเฮีย bodyguard เป็นอะไรไป anymore? อ่ะ ผมจะโกรธเฮียแล้วผมจะไม่ให้อภัยเฮียแล้วผมก็จะ มึงฟังกูนะเว้ยเช่ กูอยู่ตรงนี้แล้ว I mean, for someone who's going to be now perpetually in the crosshairs because of who he associates with, this is a pretty optimistic middle ground. กูทิ้งใครไปไม่ได้อะ ผมคิดถึงเฮียมากเลยนะลุง กูคิดถึงมึง กูอยู่นี่แล้วไง Honestly, we just keep oscillating back and forth between two extremes. คิดว่าผมอยากอยู่นี่เหรอ I mean, he wants to be running around and causing Kin pain. Of course he doesn't want to be here. ไม่กิน มึงคิดว่ามึงเลือกได้เหรอ That's what this is about, though. This is your classic power struggle. I'm not going to eat because you told me to. And it's a whole thing about control. มึงจะได้จ Ooh, was that right across the... Oh, that was. That's stomach and chest.
That was a really good shot. There are more important things happening, but that was a really good shot. Oh? I'm curious to find, and we may not get it this season. It really depends. But I'm always curious about the moment in unbelievably fucked up dynamics like this, about the moment when what makes the victim stay. That's always a moment I find very interesting, and I say this like I've seen a bajillion stories like this. I have not. They just don't come around every day. But when they do, there is always the moment of when the victim decides to stay. And I'm super curious to see when that happens, why, where, just everything. Because right now, obviously, we're still in the very early phases of he's trying to get away like anybody would. And if they're playing a really long game, he could actually get away right now.มึงคิดว่ากูไม่รู้ทันแผนโง่ของมึงเหรอ มึงคิดว่ามึงจะหนีรอดอ่ะ Yep. We keep going past. Ugh. Stop with the blissful happiness. What the fuck? มึงรู้อะไรไหมกูโคตรรู้สึกไม่ชินกับห้องนี้เลยว่ะ ทำอย่างกับไม่เคยมาค้างที่นี่ That's true. Ooh, God. Okay, the puppy eyes though. อันนี้คือครั้งแรกนะเว้ย Right, that there hasn't been any. I'm with you. ตอนเด็กๆแม่กูชอบเป่าผมให้แบบนี้เหมือนกัน Aww. ถ้างั้น วันนี้กูขอเป็นคนเป่าผมให้มึงด้วยได้ปะวะ God, they're. With the rubbing of the. Wow. You know what this is? This is Fluff versus Whump, and honestly, I'm not taking it well. แหม กูว่าแล้วทำไมมึงไม่ตื่น เมื่อคืนหนักเหรอ Wow, wow. กูมีธุระว่ะ เฮ้ยจะไปไหนเป็นกันชายทำไมวะ บอกแล้วคู่นี้มันต้องได้กัน I mean, it was ไม่ต้อง pretty เขิน from the get-go. ต้องฉลองวะเนี่ยวันเนี้ย เลี้ยงส่งให้กับอิสรภาพของเพื่อนกู สู่ความเป็นทาส กูรู้เพราะกูผ่านมาแล้ว ทาสที่หน้าของเด็กพอชวันนี้จัดเต็มเลย God, they're really. มันแพ้พนันกู I still haven't gotten used to it yet. It's just every now and then there's a shot of them both that you really can't fucking handle because it's visual overload. ขอใช้เป็นท่ารักได้ไหมฮะพ่อหนุ่ม เจ๊แซ่บเลยเนี่ยแต่งตัวเนี่ย ยังไง Oh my God, she ท่ารัก gorgeous. อะไรกันฮะคุณเคนจะเอาลูกเจ๊เป็นท่ารักเหรอฮะขอเจ๊หรือยัง คนเขาเป็นพ่อมีแม่นะอ๋อ งั้นขอประเคน1 จอกให้แม่ยายของผมหน่อยนะครับ No. โอ้ย No, ไม่ยาย stop. Stop. นี่มาขอกันเนี่ย Like they're not in what? They're early to mid 20s? ยังไง แล้วขอฟังหน่อยแล้วเขินนี่นะเขิน ผมรักพอสครับ โอ้เบา
เบามาก No, yeah, you're at a very rowdy ผมรักพอส group ครับ right now. Thank you. Uh-huh. ลูกเจ๊ขายออกแล้วเว้ยเลิศให้มันได้อย่างงี้ดิเพื่อนกูเนี่ยแต่เจเลี้ยงเอง I was about to say, I love that Porsche is still so shy about some things. เสาร์นี้วันเกิดได้พอสแล้วว่ะแล้ว No, don't give me the birthday trope. Don't give me the birthday gift trope. มึงก็เอาตัว Why เอง would you ผูก do โบให้ that เลย to ดีกว่า me? รู้ใช่ไหม ต้องผูกให้มันตรงไหนอะ เอาเดี๋ยว That could be for several reasons, but you want to give us one? เหมืองทองที่มึงดีลไว้ล้มไม่เป็นท่าแล้ว Okay, there's that. เพราะตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดี So that alone, kind of on the surface, explains a lot about why Vegas is the way he is. Not in any kind of redemptive way or anything. It's just explaining Vegas's psyche, right? And why he has to turn to sadism to feel like he has any kind of power control or self-worth. Which, I mean, this makes sense. I would kind of need to see even more of, I guess, Vegas's history or get more examples of Vegas's dad being the way he is, because that is your very, like your first guess when you see someone like Vegas is this guy has been abused emotionally, usually and physically, but and or physically, absolutely, for like his entire life in a real bad way, because people like this are usually made. Sometimes they're born, but they usually exist for a reason, right? I would need to see more to like further justify the extremeness of Vegas's actions. Justifies the wrong word, explains the extremeness of Vegas's actions. But in terms of we're just starting to get the download, that's a very reasonable place to start. Feel like a worthless piece of shit, take it out on someone. มึงไม่ต้องมาแกล้งหรอกพีทลุกขึ้นมาสมน้ำหน้ากูสิ ไอ้พีทมึงอย่ามากวนตีนกู ไอพีทเฮ้ย ไอพีทเฮ้ย Well, if he hasn't been eating, พีท he probably should be. พีทพีทมึงลุกดิ พีท พีท You're the only thing that makes me get a sense of self-worth. You need to live. Wait, are we about to get Che and Tangkun? อ้าว We are? น้องไอ้พอสใช่ไหมเนี่ย ครับ Yeah. พี่ชายคิน คุณแทนคุณธีระปัญญากูล Yes. สวัสดีครับ ผมปอร์เช่พิชยะ Oh กิติสวัส my ดิ์ครับ God. มาซะเต็มเลย มานี่ นั่ง No, please, Eh. please, can they be best ท่า friends? ท่าทาง ดูมีมารยาทกว่าไอ้พอสเยอะว่าไหม The pants. มึงชอบดูซีรีส์ไหม ก็ดูบ้างครับใช่ครับ โอ้โหเก่งมาก เนี่ยเคยดูของจริง ฉลาดกว่าบริการดกูอีกพวกมึงสองตัว ดูน้องให้บ้างอย่าโง่เยอะ I didn't know I needed this, but now I need ไม่ it ต้ to องเกรง live. ทำตัวสบายๆ อยู่กับแทนคุณน่ะ มีแต่ความสบาย มีแต่ความชิลเว้ย Oh yeah, no, you're not high strung at กลัว all. นะ เลี้ยงน้องมาตั้ง2 คน ได้ดีทุกคน ต่อไปมึงอ่ะ กูก็เลี้ยงเองนะ เดี๋ยวนะครับ คือ I've had this dynamic for exactly 2 minutes, but if anything ever happened to it,
I would take everyone out and then myself. มีแค่พี่คินคนเดียวไม่ใช่เหรอครับแล้วทำไมมี2 คนนะครับ Oh shit! นี่ No. This is not how he finds out. ฝีมือกูเองแหละ โตมาหล่อเหมือนกูเป๊ะ อีกหน่อยอ่ะ มึงก็เหมือนกู This is how he fucking finds out. Also, what the fuck kind of family portrait was that? แล้วอีกคนคือ ไอ้คิม Here น้อง we เล็กกูไง go. Oh god. นี่กูนึกว่ามึงเคยเจอมาแล้วซะอีก Chase growth arc starts now. ช่วยผมที่โกดังเหรอ ช่างเหอะ ไอ้คิมอ่ะมันไม่ค่อยอยู่บ้านหรอก มันแยกออกไปอยู่คนเดียวตั้งนานแล้ว ไอ้เนี่ยนะ มันเป็นคนอารมณ์ติดๆเป็นสายติดอะ Kinda like an แต่ artist. เรื่องเสือกเนี่ยนะที่1ยืน1แต่จะว่าอันนี้มากก็ไม่ได้นะนิสัยเนี่ยได้กูอีก Not that I think they'll ultimately go this route, because one redemptive moment does not a redemption arc make. But I would just like to say that you would be tremendously surprised as to exactly what a character can be redeemed from. I still don't think that's ultimately where they're going with this, but you'd be stunned. I've seen some redemption arcs that would make your hair stand on end. It's the symbolism, it's the metaphor. Unfortunately, I can't form a theory as to exactly what that meant until I see the entire thing. Because it just depends, and that's so infuriating. ทำไมไม่ปล่อยให้กูตาย You're the onlyง่ายไป source of self-worth that I can... มึงต้องทุรนทุรายจนกว่ากูจะพอใจ There's also that angle, which feeds into his power trip. You know, I just asked for a backstory. This would be great if I got it like ตากู now. เพิ่งกลับไป มาต่อว่าที่กูห่วยแตก Subtitles. ทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่าง See, it's the worthlessness, babe. ก็สมควรแล้วล่ะ ทำอะไรก็สู้เจ้านายมึงไม่ได้หรอก แล้วทำไมต้องเปรียบเทียบ Because my dad's been doing it my ทุกคนก็ entire รู้แค่ fucking ว่ากู life. คือเวกัส ตระกูลรอง Right, ทุกคนก็ like- มีด้านดี That would be bad enough if you always had a dad who was like, you do everything wrong, you're completely worthless, I wish you weren't my son. That would be like bad enough if he was the main family, but no, he has to be the minor family. He also has to be, you know, second best to everything. And that really just grinds it in. ดีแล้วก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละ มันก็ทำเพื่อป้าบ้างนี่ มันก็เป็นลูกที่ดีไม่ใช่เหรอ มึงนี่โลกสวยดีนะ ไม่เคยเจอแบบที่กูเจอดิ ใครว่า Right? We could also get some Pete backstory. ตอน I am เด็ก down ๆพ่ for อกู this. บังคับให้กูชกมวย Thank you. วันไหนที่กูแพ้ เขาก็ลงไม้ลงมือกับกู จนกระทั่งวันหนึ่ง กูก็ชนะ แล้วเขาก็เลิกทุบตีมึง No. เปล่า เขาก็ยังตีกูเหมือนเดิม จนกูมารู้ว่า พ่อกูก็เป็นนักมวยเก่า แต่ต่างกันแค่ว่า เขาไม่เคยชนะใคร แล้วก็เอาความเจ็บมาพาลงใส่ที่กู
Wow, these two really are มึงหาว่าป้า set กูห่วย up เหรอ for... แล้ว Yeah. เขาเคยชนะมึงก่อนไหมล่ะ เข้าใจหรือยัง พวกเขาไม่ได้ตีเราเพราะเราห่วย แต่ที่เขาตี Because they เพราะพวก suck. เขานั่นแหละที่ Thank you! See, Pete's already done all this work, man. That's why he was at least, you know, somewhat stable until he came into Vegas's, you know, sphere, and now we have no idea what the hell direction he's gonna go. But yeah, Pete already had it figured out. เสือก Yeah, see, now Vegas has to go out and reevaluate everything in life. Hello with Sorry, the Happy Kim. feathers. Shit! น้องคนเล็กแห่งบ้านตระกูลหลัก พี่เคยรักผมบ้างหรือเปล่า Beautifully naive, classic Che. พี่ Yeah, but you know, you're not dead inside, Kim. Liar. Although I can see him doing it for Che's own best interests at this moment in time. Oh man. Okay. I've been saying all this time that I've wanted to see Che's growth arc, and now I take it back. I don't want to. He can stay perfect and innocent forever. Meanwhile, the honeymoon. Why am I about to cry? What's happening? Again with the puppet of the... This is a great birthday gift. Oh, Jesus.โดนมาอีกแล้วเหรอมึงโอเคไหม มึงยังไม่ชินอีกเหรอ Oh, I see that bruise. แล้วมึงเจ็บมากหรือเปล่า กูเจ็บ แต่ไม่รู้ทำไมอ่ะ วันนี้เจ็บน้อยกว่าที่ผ่านมา Basic therapy is why it's not as bad. ด่าพี่เที่ยอะไรมึงรู้ I'm a bit mad at the music, I'm not gonna lie. นี่แหละนะ เป็นไรวะ ตกกลุ่มอากาศว่ะ อ่ะ Holy shit. บูชาดอกไม้ทุกเทียน ผมก็จะลืมว่าคนในรูปเนี่ยใคร คนที่สั่งให้ลบข้อมูลนี้ทั้งหมด คือคุณกรณ์พ่อของคุณ Again. There's some bullshit going on. Can we figure out what the fuck it is, please? That is not the end of the episode. No. No! I just don't know. I don't know what's happening from moment to moment anymore. I don't know. I couldn't tell you. I really couldn't. I've got, like, no more theories. I just have what I know and learn from scene to scene. I can't formulate anything anymore. I couldn't even tell you about Vegas and Pete. Really? I can't, I mean,
they could go through necessary steps to, I guess, redeem Vegas as much as possible. But they could not. And, like, just because there's been a period of peace and understanding and some things have been shared doesn't really mean one way or another, because the whole thing about dynamics like this is that they are cyclical. So we could very easily just wind up back with Pete being, you know, strung up and whipped with a belt just as easily as we couldn't. So I really can't predict anything. I just know that if they keep doing this whole, like, whiplash thing with these episodes, considering just how happy and in love KinnPorsche are versus whatever the fuck is going on with Vegas and Pete, I'm not doing that sober. If they do that to me again, no. That's it for this episode. We're now into the last 3 episodes of the entire season. Who knows? Who knows? But I'll be back next Saturday for episode 12. And until then, please remember to take care of yourself.